Oke guys, selamat siang. Ini ada customer baru dari Tasik. Ini rencananya mau dipasangin klakson. Dia kepengen klakson seperti ini guys. Ini klakson Hella yang warna biru. Ini rencananya mau dipasang di motor Mio. Saya udah nawarin yang Denso yang suaranya agak lebih nyaring ya. Ini juga yang nyaring itu yang warna hitam. Untuk merek Hella sendiri, kalau yang keong ini ada 3 macam, ada yang merah, biru, hitam. Ini yang biru. Tapi customer minta yang ini aja. Nanti kita akan pasang, nanti saya kasih tahu cara nempel kabelnya kemana aja. Oke guys, bisa berfungsi guys? Nggak pas. Ininya gini kan? Iya betul. Enggak, begini guys. Mana guys? Begini gitu guys. Saya jadi lupa guys. Loh. Bener kok guys, gini guys. Salah, ini begini bener guys. Coba dulu guys. Oke guys. Nanti saya akan tunjukkan masang klakson. Bener guys, kembali guys. Itu berfungsi nggak? Yang kanan dulu dong guys. Mana? Yang ini mah. Nggak pas sensornya guys. Oke, selanjutnya nanti akan saya kerjain pasang klakson. Oke guys, itu di sana ada mobil sedan tersesat kayaknya guys. Dia lagi nanya Pak Satam dulu. Ya, lanjut lagi di pemasangan klakson untuk hari ini. Ini customer yang tadi guys, yang Tasik Malaya. Dia minta klakson Hella warna biru. Ya, oke. Apakah terlihat? Oke guys. Kita perlu nyopot ini namanya apa sih? Ya, ini untuk masa ikut sini. Kita lepas. Kita masukin ini. Aduh, susah banget ya. Oke. Kita masukkan seperti ini. Iya, betul. Ini udah bener apa belum? Kalau belum, ntar kita ulangi lagi. Kita masukkan lagi. Ayo guys, susah banget. Ayo saya. Nah, oke guys, ini udah masuk. Kita tinggal nerusin aja. Kasih lakban dikit biar lebih higienis. Ini ini belum dikasih ini guys. Belum tertutup biar lebih higienis guys. Masa masukkan satu lagi. Tempatnya kok tersembunyi juga. Oke guys. Ini untuk pemasangan klakson di Mio Garnish. Ini pada dasarnya sama aja. Ini untuk relay kita pakai 40 ampere ini, tapi untuk relay merek tertentu beda ya. Ini untuk relay yang semacam ini. Ini yang bekas dari klakson ori, ditempel kanan kiri berhadapan. Ya, berhadapan seperti ini.
Ini dari aki, kita cukup ngambil dari kontak aja untuk pemasang klakson di motor ini. Nanti di motor lain beda lagi, terutama injection. Kalau untuk motor ini bisa dari kontak yang warna merah. Ya, ini nempel kontak tapi yang warna merah itu bisa kalau untuk motor ini. Ini depannya out bercabang 2. Ini nempel klakson 1, yang di bawah 1. Untuk ini masanya, ya ini kita nempel di kabel depan. Untuk beberapa motor matic berbeda, ada kalau ikut besi masanya. Beberapa motor matic masa bagian besi di depan itu lemah. Bahkan di bagian belakang pun ada yang lemah, dia ikut ayunan mesin belakang masanya. Untuk beberapa motor ini udah tertancap, udah semua. Oke, kita coba dulu, kita kontak dulu. Apakah itu udah dikontak? Sudah, oke. Kita coba dulu. Nah, itu suaranya, itu permintaan dari konsumen kita yang itu, yang tadi Tasikmalaya. Udah ada 2 sampel tapi dia milih yang ini, guys. Coba sekali lagi. Ya, ini Hella yang biru, suaranya seperti ini. Ya, itu suara dari Hella yang biru. Jadi dia masanya kuat. Untuk beberapa motor ya, tadi udah dibicarain. Kalau masa ini ikut besi ada yang lemah. Ada beberapa motor matic yang lemah masanya. Kalau lemah ikut kabel seperti ini. Ya, oke. Itu kurang lebih pemasangan seperti itu. Kalau masih bingung nanti tinggal komen. Nanti saya bantu. Ya. Masih tetap sama konsumen kita. Tasik tadi, guys. Ya, masih tetap sama. Masih bersama. Halo guys, dadah guys. Di channel Sinar Otomotif. Untuk video selanjutnya nanti mungkin akan saya kasih tahu cara-cara pemasangan yang lain. Sekian dulu. Ya. Mungkin dipasang dulu bodinya, ini belum diberesin. Saya pasang dulu mungkin. Udah. Nah, itu emang suaranya seperti itu ya. Tadi kan udah ditunjukin. Ya kan udah ditunjukin 2. Tapi milih yang itu. Oke guys, ini pemasangan klakson udah beres. Seperti itu suaranya. Ya, coba dikit. Tuh Hella dari yang biru. Konsumennya minta seperti itu. Udah selesai. Untuk pemasangan klakson hari ini berhasil di Mio Garnish. Caranya seperti itu tadi. Kabel-kabelnya udah ditunjukkan. Sudah datang, Pak. Kalau masih bingung ntar saya pandu lewat komen juga bisa. Ya. Oke guys, sekian dan terima kasih. Tetap bersama channel Sinar Otomotif. Ya, oke. Wow. Sekian dan terima kasih. Next video selanjutnya. Ya.